Grand Tour Sunduri 2023 aasta hooaeg on jõudnud lõpusirgele ja siin neid sirgeid ka palju on, siin sirgute Sainte Croix rajal. Kvalifikatsioonis oli kõige kiirem siis Lehtmets, nagu näha siin on. Kramp oli Mastaga teine ja Banks kolmas. Kolm erinevat autot ka top kolmes siin. Ta on tore näha. Aga start on nüüd antud, 2 tundi võistlejaid. Siin ees ootab puhast sõitu, nautimist või viha või mida iganes. Keegi siin tunneb ja siin nüüd Niko Hyundai saab väliskurvis siin Lehtmetsa kõrvalegi veel. Hyundai oli väga hea starti kiirendus siin. Hyundai on ka vesinikbaasil auto. Ülejäänud autod, meil siin on puhas sisepõlemiskütus. Ning Audidel on hübriidsüsteem koos pesooga. 3 Audit me siin esindatud on. Ja mis esindatud ei saanud, oli McLaren. Keegi seda ei tahtnud, kuna auto oli vähe ebastabiilne ja siin Lehtmets langeb esimesed kohalt 4. Ja siin tagapool Audidest hakatakse vaikselt mööda minema sirgetel. Raja teine osa on vähe sirgem, kus kohe kindlasti Audid kõige rohkem kannatavad. Peale seda pikka sirgeta muidugi tegelikult Audi üks triumfsektoreid muidugi. Audi on väga hea kurvi pidamine võrreldes siin teiste autodega. Ja siin Ninko Timikaaslane Karel saab veel linnukiseski mööda. Alpiined nüüd siis Hyundai seljatatud on. Ja linnukesel siin ka kuulus. Näeb võimalust, et on aeg mööda sõita sest aeglisest alpiinist. Sirge pea siin üldse kõrvale saab. Hoida nüüd. Vaja siin sisekurvis head joond ka ja et välja kiirendus oleks parem kui linnukesel ja seda kuulus teeb, aga linnukene siin natukene oleks võid ettevaatlikum vaja olla. Näeb siin kuulusel selga, aga annab kiirelt kohaga tagasi, nii nagu koha tagasi andmine olema peab ka peab. Ja toimub liidrivahetus, liidriks läheb siin Silver, Kramp siin peaga 3 ringi sinne liidrikohta nautida sai, aga Silver seda liidrikohta väga pikalt ei naudi. Siin Kramp läheb liidriks kohe tagasi, siin enne kui ring läbi saab, Silver saab seina, mille siin kukub lausa 4. kohale ning läheb boksi ka, ilmselt auto on jah vigastatud see. Aga ei ole ka Krampi liidripositsioon siin väga pikalt. Siin Banks saab vähe kõrvale. Natuke kiirenduses küll alla ja lõppkiiruses siin. Aga Bugattil on parem aerodünaamika kui Mastal. Ja Banks seda täiesti ilusesti seda eelis ka ära kasutab siin nüüd. Ja katab ilusti kurvi ära ka, et Kramp ise rünnakut teha ei saaks. Samas kohas ka Lovi leab linnukisest möödasõidu võimaluse. Linnukene on küll veel ees, aga linnuke läheb siin hoopis kraavi. See kurv on vähe petlik siin, et millal see kurv küll ükskord läbi saab. Ja siin näeme siis kiiruse vahet Audi versus Hyundai. Sirgel, siin ikkagi pikkal on sirgel ka. Ei ole Audil seda tipkiirust. Ning Auditega jätkame, siin Lovi teeb spinni seal kohas, kus linnukesest mõned ringid tagasi mööda sai kergelt, kuna linnuke seal välja läks. Lovi oli seal natukene rohkem risti kui linnukene. Ja siin 2 Hyundaid. Silver tuhjanist mööda saab. Silver siin üritab võimalikult palju kohti tagasi saada ja positsiooni. Peale seda koba incidenti 3. ringil. Lehtmets läheb siin krambist mööda ja Lehtmets ikka kõige esimesena boksi peatuse kõikidest siin eesolijatest ja siin Kramp teeb täpselt sama, mis Ninko tegi eelnevalt ja siin lõub mõlemad poolt auto ära, see tagurdab tagotsaga seina ka veel lisaks, et ikka auto ikka mõnusalt sodiks oleks. Kramp läheb kindlasti boksi ja nüüd tuleb ka Banks boksi. Linnukes näeme ka möödasõitu tegemas siin Indrekust mööda läheb sirgel. Katti ka ei ole just kõige kiirem. Siin neil autodel on jah selline huvitav balants, et mõned autod on naturaalselt sirgel kiiremad ja aga puudub aero ja siis vastupidi. Ja Lehtmets siin läks väliskurvist Kareli Hyundaist mööda ja
ja lehtmes on jälle taaskord boksis ja nüüd on siin Banksi selja taga. Pehmima refiga nüüd siin Banksist peaks kerge vaevaga mööda saama ja siin üksteise kõrval minnakse nüüd, tuleks sillalt ära ja suundutakse sinna pikale sirgele. Siin linnukene teeb väikse suidu vea. Natuke liiga palju siis rajal muru on liiga palju kaas ja risti auto ja rada on muru ka täis nüüd. See nüüd ilusti sõidu suunda, aga siin tuleb sinised lipud ja jääb liidrile siin ette ja ka oma tiimi kaasasele. Läksin jälle vähe kobalt see olukorra käiksin. Nüüd Bank saab jõuda. Krambist ning linnukene ka teeb mööda sõite. Goldman on siin teine maastaga sõit ja siin krambi kõrval ning lehtmets on jälle boksis. Siin neli peatus teeb ja Alpine ka tõsiasi on see, et see asi kulutab päris korraliku treffi ning pole ka kõige säästlikum auto rajal. Aga ühe ringi aeg on sellel Alpinel väga tugev ja siin meeskondlik kohavahetus Karel lastakse ette Ninko poolt ning selle sõidu võidab siis Banks Bugattil ja teisel kohal tuleb Lehtmets Alpinega ja kolmandal kohal lõpetas siis Kramp maastaga ja sellega on siis see aeg läbi ja järgmine aeg siis 2024 lõpp uue teemaga Gran Turismo Touris.